Ил Дархан Россия бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин кытта көрсүһүүтүгэр Тааттаҕа оскуола тутуутун сорох чааһын үбүлүүргэ көмөлөһөрүн туруоруста. Михаил Мишустин этиини өйөөн, тустаах докумуоннары бэлэмнииллэригэр эттэ. Таатталар бу сонуну үөрэ иһиттилэр. Авксентий Мординов аатынан Таатта лицейэ улуус биир бастыҥ үлэлээх үөрэҕин кыһата. Мантан балтараа тыһыынча оҕо куорсун анньынан тахсыбыт. Салалта саҥа оскуола тутуутун туруорсубута быданнаата. 1974 сыллаах тутуу быстар мөлтөх туруктанан, аҥар өттө сабыллан турар. Бу дьиэнэн уонна ити анараа корпустарынан хас да иһэринэн тарҕаһан үөрэнэ сылдьабыт. Кыһынын олус тымныы, оҕолор олох сонноох иҥ үөрэнэллэр. Онон бу условияҕа школьнай информаны ирдиир сүрдээх уустук. Саҥа оскуола тутулларыттан оттон олус диэн үөрэбит, улахан ыра санаабыт буолар. Маннык федеральнай проектар бааллара, маннык өйөбүл баара олус диэн киһини үөрдэр. Оҕолорго даҕаны сүрдээх улахан кыаҕы биэрэр. Оннуттан бу эдэр специалистарга олороллоругар, олохсуйалларыгар тыа сиригэр улахан оттон условия буолар буолаа дии. 405 үөрэнэр миэстэлээх итиэннэ 100 миэстэлээх интэрнээттээх саҥа тутуу эргэ оскуолаттан чугас суол нөҥүө тутуллуо. Сирин бэлэмнээн саҕалаабыттар. Үп-харчы хамсаата эрэ үлэ күөстүү оргуйа турдаҕа. Проекпыт барыта оҥоһуллан бүтэн, билигин экспертиза киирэн атар. Ол экспертизаттан ряд замечаний иһин биир баар буолуохтара. Ол замечанияларынан көннөрөммүт уже проект бүтэн быйыл үлэтин хаалыахтаахпыт диэн бигэ турук эрэллээх сылдьабыт. Михаил Владимирович Мишустин Айсен Сергеевичтин мунньахтаан бараннар Михаил туох Владимирович харчы федеральнай бюджеттан харчы көрүөхпүт диэн эрэннэрдэ, ол иһин таатылар үрдүк үөрүүлээх ол турабыт диэххэ. Өр кэмнээх туруорсуу дьэ олоххо киирэн эрэриттэн таатталар үөрүүлэрэ улахан. Тутуу харгыстары көрсүбэккэ үөрэх билии саҥа аартыга кэлэр сылга тэлэччи арыллыа диэн эрэнэллэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.